ТӀаккха йоах Дала: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع», вай, вайга йоах Дала, дукха Дала шоай ламаз де. Закат дӀателаш, цхьана хила тоабанца хьал, «واركعوا مع الراكعين» яхар, даим цхьана хила. Ламаз цхьана де, марха кхоабаш хана цхьана хила, Даьла хьоахавеш хана цхьана хила. Цхьаккха са лай Ӏо а хайна, со хьоахавой, йоах Дала, аз айса хьоахавергва из. Малейкашта дӀа а ца хайташ. МаӀан фуд цун? Айса цун Ӏибадат къоабалдаь, айса цун Ӏибадат совдаьккха, къинош гешт даь маьл лургба аз цунна. «وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه». Ну, тоабанца со хьоахавой-м, из вагӀаш йолча тоабал дикагӀа йолча тоабанца хьоахавергва аз. Деррига малейкаш хьагулдаь, аз цу сага гешт даьчоа цугара гешт дар дехалаш цунна, цу сага дуӀа делаш, йоах Дала. Доккха сий да из тӀаккха. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: чӀугга тоаба Ӏомахургьяц, йоах, Даьла хьоахаве. ЧӀугга Даьла хьоахаве тоаба Ӏомахургьяц. Дунен сигален тӀакхаччалца йола малейкаш чӀугга. Цар «لا إله إلا الله» оалаш хана, царца «لا إله إلا الله» оалаш. Цар «الحمد لله» оалаш хана, «الحمد لله» оалаш. Цар дуӀа деча хана «Амин» оалаш. Цар гешт дар дехача хана, царца гешт дар дехаш. Цул тӀехьагӀа сигаленашка хьалйода из тоаба. Дала оал: мичара доагӀаш ши малейкаш? Е хьалаьш болчара доагӀа тхо. Фу йоахар цар? Е вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, Даьла хьехаш багӀар. «لا إله إلا الله» йоахар, «الحمد لله» йоахар, «أستغفر الله» йоахар. Хьои хьа пайхамари хьа Къуръани хестадора. Дунен, ахартен хӀамаш дехар. Цига Дала оал, йоах пайхамаро: сай сийленнагӀа, гӀозленнагӀа аз дув буъ шоана, цар хьада мел яхаш дола дика хӀама царна дӀаденнад аз. Уж лорабе мел яхача хӀамах уж лорабаьб аз. Цар мел долаш дола къинош царна гешт даьд аз. «غشوهم برحمتي». Цар шаккхе тептар дӀакъайладаккха са къахетамца мишта? Къинош мел долча дар къинош дӀа а доахаш, Ӏибадат мел дар къоабалде совдоахаш. Сов боккха маьл болаш цхьан малейко оал, йоах пайхамаро: Везан Даьла, «إن فيه رجلا ليس منهم إنما جاء لحاجة». Ай, цига мел царех воагӀаш да, ший гӀулакха случайно нийсвенна саг вагӀа хьона, цунна а, йоах Дала. Цунна а гешт ду. ХӀана? «هم قوم لا يشقى بهم جليس». Бизза эздий къонахий ба уж, бизза лаьш ба уж, уж бахьан долаш цар мажлисе нийсвенна саг декъаза ваккхаргвоацаш аз. Къамаьл дийцар ма ду Бухари, Муслим. Хьажал, тоабанца Даьла хьоахавар хьахилац массане форум оалаш хӀама. ЦӀена бахьан да шоана. Хьал, тахан оаха дийшача наха шоана бувцаш бола оапаш ба шоана, мичахьара яхкай шоана хара водаш яхар. Дала яхкийтай тхона хара водаш. Даьла ва тхога из ала яхар. Цхьаь ала тоабанца чӀоагӀа а мара кхы а хилац шоана. ХӀана? Вай дерригаш вай маьждиге Ӏо а хайша, хӀара вар Даьла хьехавеш вагӀача хана, цхьаь Даьла хьехавеш вагӀа саг аьле оал шоана цох. Ӏарбий меттагахьа, шарӀангахьа. ЧӀугга уж багӀе тӀехьа, маьждиг хьалдизза уж багӀе тӀехьа. А хӀара вар ший-ший тайпара деш оттаенна цу маьждиге гӀар хургья, шарӀано ма де ма йоахий. Цхьа зикар, цхьан муъмах массане оалаш хана да из. Цхьанне дуӀа деш хана вокхо амин оалаш хана да из. Суннат да шоана из, Даьла Элчано Дала хьийха долаш да. Цу тайпара из болх беш наха е маьл цар мара кхы луш бац хьона къаьстта, къаьстта из маьл.